Abarundi twari dukwiye kuva mu buryarya, tukabivuga kuri ico wasi ukacanka ukakivuga ata buryarya burimo, ata buryarya burimo. Mugabe mumenye mubi indyarya butaba indyarya, Burundi n'igihugu cahezagiwe kandi ntibizosubira inyuma. Imana yaramaze kucifatira mu ntoki, yaracifatiye, ni igihugu c'Imana kandi ibimenyetso ni vyinshi, biranaboneka, biranaboneka kabisa. Uravye ivyifuzo by'abantu bamwe bamwe, Uburundi buba bwaratembagaye, mugabo ubwo buhagaze. None rero turanahiriwe ko dufise kazoza, urwaruka rwacu kabisa n'urwaruka ruhabona, ubona ko rubona kazoza. Twari dukwiye kwishima kuko turafise inkoni twishimikiza. Abantu barenze imyaka 50 ni mwishime, mwumve ko muri fier, mureke kuba abantu b'ivyirande, abantu bihebuye, mubone ko mufise inkoni mwishimikiza inyuma yanyu, kuko urwaruka ruriko rurahabona, rurahabona cyane. Kubona mu rwaruka atamigambwe ikirimwo, atamadini akirimwo, ugasanga bose bari kumwe, bose bari ku kivi.